Para sa dugang mga balita sa Negros Kagpanay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming salamat, Jert, mga puso. Duha ka balay na sunog sa La Carlota City, Negros Occidental. Octopus Correction sa linya ang kuryente gintumod rason. Nakatutok Aileen Pedreso. Makita sa video nga mansigbit-bit sa baldes ang tubig ang mga residente agud mapalong ang kalayo nga nagalamon sa mga pamalay sa Barangay 2, La Carlota City. Duha ka balay ang nahalitan sa sunog. Sunod sa BFP, naghalin ang kalayo sa balay sang pamilya Rondesa. Pag-abot na kung ma'am, araigin namin, dako mo yung sunog ma'am sa second floor. Actually, ang ground floor yan, iwan niyo nalapot. Sunod sa tag-iya sang balay, ang kabataan ng Nila ang nabilin sang nagluntad ang sunog. Naglakad kami sa bahala, mula mama. Tuway, siguro balong na ahon ng balay. Ang napon ni na blues na laki, nang may naano sa charger, wala na charge. Tapos nagtupok ko sa tulpi. Naghingagaw nga magwa sa balay ang kabataan sang nag-ibwal ang kalayo. Kaya ang ini ma'am na connection nila na ara sa outlet, nag-plug sila, nagbutang sa linya, pakato sila na ceiling fan at lamang ng mga gagmay. Pahanungdo sang BFP, Magalong di pa terdi. Alabi na git sa may ginag-plug sa mga electrical appliances natin sa atong balay. Siyempre, pwede na kung wala na ginagamit, i-unplug. Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.